Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat ullumi 80-inik ukioqalerpoq. Inuuissiornera atatillugu immikkut ittumik sinerissatsinniit aallakaatitsinitsinni isiginnaarluarisi. Kunngeqarfitsinni, tassa Danmarkimi nunatsinni Savalimmiunilu, ullumikkut erfalasut takussaapput. Inuuissiortoqartillugu pilluaqqusisoqartarpoq, atagu uku pilluaqqusisut takulaariartigit. Torunalulerni pilluarit. Juhu! Happy birthday to our queen! Pilluarit! Dronning Margrethe inuunersorli, en, to, tre. Hurra! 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 Congratulations to the Queen of Denmark. Dronningi inuuissiornermi pilluarit, ullorlu atorluariuk. Congratulations to our Queen, the Queen of Denmark. Thank you for your generosity. Pilluarit! Pilluarit! Dronning Margrethe ullumikkut 80-iliivoq. Ukiuni 80-ini inuunermini aviisitigut allaaserineqartaqaaq assorpassuilu aamma aviisiniillutik. Qasigiannguarmiu 85-inik ukiulik dronningilu allaaserineqaraangat aviisisisartoq atagu naapilaariartigu. Tupinnaq 80-iliinialeqaaq. Hansine Grønvold aasaru 85-iliissaaq, inuttaalu kunngikkormiunik nuannaasaqarluinnartuulluni. Hansinellumi fabrikkitoqqami 90-ikkunni sulitilluni kunngikkormiut Qasigiannguanut tikeraarnerat immikkut eqqaamasaqarfigaa. Taamaalluta kunngikkut tikissimapput, tassa ila tikissimapput dronningikkut uinilu. Fabrikkimunngu pulaarniarput. Taava uagut saarlioriaratta igalaaq imaat uani silamiittut takuagut. Taava aamma iserput. Tappava iserami tummerarsuartunga teriar. Imaat qalipaajaavittarsuaq misissorpaluppaat iserlutik. Ila maskiinarsuit ingerlaartut, raajarsuit nakkaasut, uagut salippagut, aajuku uagut saliisugut. Una Kaala Paaviaaqqap nulia uanga aajuna. Tassa assilivaatigut uagut iluasartorujuulluta imaattoriaratta uuma assilisimavaatigut aanagu assiliisoq. Dronningi aajuna nasartortoq. Prins Henrik nasartorput, tassa aaqqissuupput. Taamani qanoq ippa pulaarneqarassi, persuarsiorpisi? Ilaanarpisi. Tassa anisullu uagut nali formandikassapput pinngitaalillugu qanoq uuma ilagut kunngikkussiortorsuup uagut sulissuugut soraarniarta. Ataatsimik soraarpugut taamanikkut uani imaattoq atuarfiup saavani nerrivilerlutik ila dronningersiortorsuit, kaffisuttorsuit, uagut soraarluta raajalerisussuagut atorluni. Ingerlaannaq tiperusuttarami raaja ila. Atulersorpalloriarta pikua ilaliukkiartoratta. Nuanneq taamanikkut. Hansinep kunngikkormiut ataqqilluinnagarai, taamaammallu malinnaanissanni pingaartilluinnarlugu. Kunngikkormiut uanga ataqqisorujuuakka taavalu aviisi tikittarallarmata aviisit tamatigut kunngikkormiortallit pisiarerusunnerusarpakka. Malinnaaffigisorujuuakka dronningikkut. Dronningi meerannguugallarmata tassa malinnaaffigaarput, meeraangallarmatali taakku aamma meeraanerit pigaakka maani. Meerartaali meeraagallarmatali tassa malinnaaffigiuarpagut dronningikkut. Uanga aviisilerisorujuugama makkuninnga ila aviisini kunngikkormiorpassuit pigaakka. Aana uinnguaq toqugami ajoraluartumik aamma toqujaarpoq taanna. Dronningillumi inuttut qanoq ittuunera nunatsinnullu qanoq asannitsiginera eqqaanngitsoorusunngilai. Nunatsinnut asannittorujuuvoq dronningi. Malugisarparput nunatsinnut qanoq inuinullu. Ila ataqqinnitsigisoq qanoq tikikkaangami. Inuppalaarluni ilassiuilluni aalateraluni. Taamannak. Qungujulalluni annulinngisaannaavipput tassa nuannersorsuarmik. Inutsialassuugami ila tassami ila. Hansinallu illunnguanut iseraanni maani iikkami takuneqanngitsoorsinnaanngilaq dronningip assinga. Tassa aviisiniittoruna aqiortarakku. Immaqa atuagalliutaasanni tamakkunani arlaanniittoq. Naammattooriarakku qiornikuuara assiutigerusukkakku. Hansinap dronningi inuunermini malinnaaffiginikooqaa. Taamaalillunilu aamma ataqqisarigamiuk pilluarnermik kissaappaa. Soorunami pilluaqqullugulu pilluarnermillu kissaallugu. Inuppalaartuugami ila dronninginnguarput. Inunnut tamanut saamasuullunilu ataqqinnittuugami kikkuugaluartunut unnersiutissarsuugami inuppalaartorujorujuugamik taakku kunngikkormiut. Pilluarnermik kissaapparput. Qanoq taama ukiut 80 qaangerluarniariligit. Dronningi ullumi 80-iliivoq, ukiunilu 80-ini inuunermini misigisarpassuaqarluni. Hansinap inuuissiortoq eqqaamagamiuk oqaaseq asanninneq eqqaanngitsoorsinnaanngilaa. Tamatta taassavarput soorunami qullersarsuarigatsigu Danmarkimut atasuugatta ila dronningerput taanna tamatta nuannarisorujuuarput asallugulu sernigisarparput qanoq pisoqaleraangat. Inuuissiortoq ukiuni 48-ni dronningioreerpoq. Dronningiunermini nunarput eqqaamajuarmagu Hansina dronningimut qujassutissaqarpoq. Qujaffigisorujuuarput nunatsinni inuinullu asannittuummat. Ila nuanningaartumik kissaaterusuppara ukiuni suli arlalinni inuunissaa tamatta pilluaqquarput 80-iliinerani. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe naapissagaanni atisammitat suut atorneqartarpat? Tassa meeraqatigineqassagaangat dronningi ilaatigut qaaqqusissutini allaqqasarpoq kjole takisuusasoq angutillu smokingeqassasut. Ilanngutassiaq tullia takusassarput suleqatitta Sika Frederiksenip immiussaa kjolenut aamma tunngassuteqarpoq. Christina Thomsen, Dronning Margrethelu assigiissuteqarput, tassami marluullutik 1940-mi inuupput. Taamaammat Christina ullumi persuarsioqaaq. Dronningi inuuissiormat ullumi soorunami naleriit ikissapput. Soorunami naleriit ikinneqassapput. Dronningerput nalliuttorsiutigalugu. Sådan. Christina Thomsenip ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat peqaariamiuk inuttaa pingaartitaraa. Uanga peqaannguarigakku pingaartittukulukuluara ukiut manna oqartarpunga uagut dronningikkullu ukiut manna 80-iliisuugut. Pingaartittukuluara peqaannguarigakku. Persuarsiisuunga soorunami immaqaasiit uillarneqatikka nereqatigissavakka ilimanaq. Ja, ilimanartukuluuvoq persuarsiilaassasugut. Ja. Ja, saqqarmiiligaagami sølviusumik assinga juuntaarlugu. Christinap uugigalua Jeremias Thomsen Qaqortoq Kommuniugallarmat kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq 1975-imiit 1989-ip tungaanut. Kunngikkormiullu Qaqortumut tikeraarneranni nereqatigisimavai. Christinalli dronningimik naapitsinini ima eqqaamavaa. Dronningi inuppalaartukuluugami ilaa aamma uanga naapinnikuugakku, ilassinikuullugulu, nereqatiginikuullugulu. Inuppalaartukuluugami Kalaallit Nunaat asannilluni, Kalaallit Nunaat nuannaralugu. Taamaakkami ataqqinartukuluuvoq arnaq. Tassa uanga inuppalaanngaarma soorlu inuttut allatut. pissangaaminngilanga, aamma uanga taanna sungiusimaakka ila inunnut amerlasuunut naapitsisarnermut sungiusimaannartarpara inuit amerlasuunut naapissagaanni annilaangananga. Ila pissangananga. Pissusissamisuuginnarpoq uanni. Inuit assigiinngitsut naapittarnermi Jeremiap kommunalbestyrelsimi ilaasortaamik taamani inuit assigiinngitsorpassuit Danmarkiminngaanniit tikeraallu naapittarnerini taanna sungiusimaannarpara. Taanna kjole, takutilaassavit? Ja, takutilaassavara. Kristinep dronningip nereqatiginerani kjolerisimasani suli toqqortaatigaa. Naa, tassa aana kjole taamanersuarli. Suli toqqortaraara. Kjole atornikuusara. Taava taanna kjole atugaangakku eqqaasaqanngitsoq? Eqqaasarpara soorunami, eqqaasarpara tassa dronningimut neriartorama. Kjole atornikuusara. Amitsunnguugallarama. Massakkut immaqa atigaluarakku, imaasillunga atissagaluarpara. Illarnarilaarlugulu aamma ima eqqaasaqarpoq. Aa, uanga mikinermik dronning anginermi. Qummut isigigama. Ataqqinartorsuaq dronning Margrethe aappaat 1972-imi dronninginngorpoq. Ileriallarami. Kristinamut apeqqutigaara dronningiulluarnersoq. Isumaliorpunga dronningiulluartukuluuvoq. Nunartik Danmarki ila nunanut allanut, taavalu aamma Kalaallit Nunaannut, Savalimmiunut, Islandimut, nittarsaasilluartukuluuvoq. Taamaattumik oqartarpunga ataqqinarpoq taamani arnaagaluarluni. Ila sungiusimagatsigit angutit siuttuusartut. Kisianni taanna arnaagaluarluni siuttuulluartukuluuvoq nunaminut. Ja. Aa, isikkivik Nuan. Silagissuaq. Nuan, Aliana, Qaqortoq, upernarluni, aputaarutilerluni. Kristine dronningilu assigiissuteqartut ilanngutassiap aallartinnerani oqaatigaara assigiissutaali aamma tassaavoq, tamannalu aamma qungujunnartortaqarpoq. Uanga dronning peqareeriarakku taava Jeremia prinsinnera peqaarigami. Taamaalilluni ajugaaniitilaartarpugut pitsaanerissarsiorluta. Naggataatigut peqaavata 80-iliisoq ima pilluaqqorusuppaa. Dronningi ullumi april 16-ianni 80-inik ukioqaleravit. Pilluarit ilaquttatillu nalliuttorsiorlusi ilaquttatillu. Pilluaqquloorpassi aamma uagut Kalaallit Nunatsinni eqqaamassavatsigit nalliuttorsiulaarlutalu. Anartorsuaq dronningi nalliunnani pilluarit qanortoq inuunersuat. Tassa inuiaat kalaallit sinnerlugit taamatut akuuseqarusuppunga. Dronning Margrethe 80-iliininni pilluarit. Tillykke med fødselsdagen, dronning Margrethe. Dronning Margrethe, pilluarit. Inuuissiortoq pilluarit, qanortoq inuunersorit. Inuuissiorninni taakkuulluta, tamatta nuannarpugut. Inuunersoqqullugu. Hurra, hurra! Inuuissiortoqartillugu kaagi uanga nammineq isumannik tassa pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Pisiffimmi iffiortoq Dronning Margrethep 80-iliinera atatillugu kaagiliortoq atagu takulaariartigu. Jeg vil gerne lave en kage i anledning af dronningens fødselsdag. Så er der kage til Margrethe, hendes 80 års fødselsdag. Og så her fra Pisiffik Bageri vil vi da gerne sige tillykke til dronningen i morgen. Og god dag. Inuuissiortoq pilluarit, qanortoq inuunersorit, inuuissiornerit taakkuulluta. Tamatta nuannarpugut. Skålerta pitsaannik qaqqussusoq. Tamatta nuannarpugut. Kalaallit amerlasuujusugut kunngikkormiut dronningilu assiutigisarparput. Soorlu aamma maani Inatsisartoqarfimmi dronningi prins Henriugaluarlu assiutigineqartut. Ataguli naaperiartigit dronningikkunnik assiuteqarluartoq kiisalu dronningimik assamminnissimasoq. Kommunimi allaffimmiup Emma Jensenip allaffia isiinnarlugu takuneqarsinnaavoq kunngikkormiunik nuannarinnittuusoq. Iseraangamik tunniussiartorlutik, qiviaqqaartarpaat soorunami assiutikka. Nuannaralugit tassa isiginnaalinnguarunikkit. Oqaluttuarpoq nuannarinninnini meeraanerminiit aallaaveqartoq. Aatagigaluara Juaars Andersen 1952-imi Uummannami kunngerput. Frederik Uummannamut tikeqqaammat kommunerujuulluni qaaqqusaasimagami umiarsuarmut. Taassuma oqaluttuaa nuannarisangaarakku eqqarsarsimavoq kakkami taakku soqutiginarsimat. Dronningikkut tikeraaraangata takusarsimavai. Dronningilu assamminnikuunngikkaluarlugu 2015-imi qanimut takuai. Taseralimmut kaffisoqatigiilermata matulerisuutikkaminnga, isertut allattorlugit. Taava saneqquppaatigut, dronningikkut uinilu. Nuannersorujussuuvoq qanimut takullugu. Sisimiunut tikeraassatillugit suliffimmini suliassaqartarsimalluni oqaluttuarpoq. Ukiorpassuit maani sulininni tikeraaleraangata pissai poortortarpakka aamma. Kusanartunngorlugit allaffinnut imminut mattuteriarlunga, kusanasaarlugit poortugassai. Emma pisortani atorfeqarnermini 2018-imi ukiunik 40-nngortorsiorpoq, dronningillu saqqarmiuliuttagaanik sølvimik saqqarmiulerneqarluni. Angerlarama taannarami isiginnaalerpara medalja taanna. Soorunami inuppassuit peqarput, nuannersorujussuuvoq aamma pigalugu, tuppallernartorujussuuvoq taamatut pineqarnera. Saqqarmiulerneqartut dronningi ornillugu qujassuteqarnissaminnut periarfissaqartarput, Emmalli feriani akunnattoorfigalugit suli ornissimanngilaa. Ammavoq taamatut oqartarput, isumaqatigiissuteqarnassaagut qaquguusinnaanera. Brudvalsereersut. Paneeraq Olsen, siusinnerusukkut Naalakkersuisut siulittaasorisimasaannut Hans Enoksenimut allattaalluni, kunngissaq Frederik nulialu Mary, taamani pissiariilerlutik assammiortaarmata dronningi siullermeerluni ilassisimavaa Hans Enoksenip nutserisuuffigalugu. Ataqqinartorsuakkutaarakku tupigusuttorujussuugut. Tassami ila ataqqinartorsuugami taavalu aatsaat inuttarsillugu aatsaat ila kutaarlugu imaattoq. Misigisaq immikkuullarissorujussuuvoq aamma imaattoq. Assaata qitunneri imaattoq. Kissalaarnerilu malunnartorujussuupput. Taavalu inuttaata aamma ila kutaakkani isigeqqissaarlugu tikilluaqqullugu. Kunngissakkut katimmata nerersuartoqarnissaa sioqqullugu dronningip ernuttaminut asanninnermini takutitsinera Paneeqqap aamma alutorsaatigisimavaa. Ernuttanik orneriarlugu eqqaanut aqueriarluni pakkussuukkaa, pakkullugu takummaallugu assut nuannariakka taanna isigisara. Ima taamaalilluni aamma aanatut, inuttut, asanninnini ernuttaminut takutikkaa isigalugu assut alutornarluni nuannerpoq. Dronningi uialu kunngissaq nulialu 2004-mi nunatsinniimmata Nuummiit Aasiaat tungaannut Paneeraq Naalakkersuisullu siulittaasuat kunngip umiarsuaanut ilaallutik angalaqataapput, dronningillu inoqamminut isumassuisuunera aamma kalaallinut Paneeqqap malugisimavaa. Taava nalunngilaa ilaqutariit iluanni napparsimasoqartoq. Tusarnikuullugu, taava sumiiffik taanna tikeriaratsigu, tassaniilluni napparsimasoq taanna qanoq ikkassoralugu apersuutigiffaa. Assut nuannerpoq taanna eqqaamagaa napparsimasoqartoq. Taavalu imaattoq. Qujalluni ajunngimmat. Taavalu aamma inuullu aqutillugu. Assut tassuuna aamma inoqamminut ila isumassaanera imaattoq qanilaassusia soqutiginninneralu tassuuna aamma erserpoq. Ataqqinartorsuarput dronningi 80-iliinerni uummammik pisumik pilluarit. Neriuppunga atorluassagit inuuissiornerit iloqutannguatillu. Pilluarit. Ataqqinartorsuaq dronning Margrethe 80-inik ukioqalerninni uummammik pisumik pilluaqqutsoorit. Qujanaq Kalaallit Nunaannut inuinullu asannittuugavit. Dronning inuuinni pilluarit. Dronning inuuinni pilluarit. Dronningi 80-iliininni pilluarit. Uanga ukioq manna 40-liisussaagama. Så jeg bliver halvt så kongelig. Dronning Margrethe nunatsinni angalanikuuvoq. Nunatsinniinnermini inuppassuarnik aamma naapitsinikuuvoq taamatullu peqaani, tassa immaqa peqaavata dronning Margrethe naapinnikuuaa. Taannalu eqqaamasalikkersaartoq atagu takulaariartigu. Amalie Kuitse kunngikkormiunik pingaartitsisuuvoq. Soorunami kalaallit asannittuugatta uagut kunngikkormiunut, allat aamma assigalugit uanga taama isumaqartarpunga. Soqutigivagut. Amaliap inuusuttuulluni erinarsoqatigiinnut ilaasarsimavoq. Taamaattumik erinarsorneq aqqutigalugu kunngikkormiut Aasiannut tikikkaangata qanimut malinnaavigiuarsimavai. Taavalu illoqarfimmi malinnaanerit sumut pinerini qaneruliuseqarnissami qinnuigineqarnerput malillugu peqataasaratta. Taamaattumik kunngikkormiut tikitsillugit qanimut aamma malinnaaqataasarpugut soorunami tamarsuaq tamakkiisorsuunngikkaluartumik. Taamaattumik ariutsisimanngilagut kunngikkormiut angalaartillugit aammalu soqutigivagut, soqutigisarivagut soorunami aamma inuppalaarlutillu pisuummata. Dronningimut pingaartitsinerminut Danmarkimut Kalaallit Nunaat Atammat peqqutaatippaa aammalu fjernsynikkullu eqqartorneqarnerisigut takutinneqarnerisigut sutigulluunniit ingammik ernutsiulermata ilaa aamma uatsitulli soorlu nuannaarutigalugillu pisarpagut immaqa aamma taamatut kinguaaqarlutik pilerneri. Tassa tamakkuupput kunngikkormiunut aamma soqutiginninnermi ilaatigut attuumasavut. Ukioq 1975-imi Aasianni arsaattarfik atoqqaarfissiorneqarneranut atatillugu kunngikkormiut aamma peqataasimapput. Amaaliallu taamani dronningi qanimut takoqqaarnera puigunaatsitaasa ilagaat. Arsaaffimmeereerunik katersortarfimmi isaallutik kaffisoqatigiinnissaannut uunga aamma suleqataagatta taamanikkut pingaartumik arnat kalaallisoorluta. Tassa qanimut taamanikkut uanga eqqaamasarpara qaninnerpaamik taamanikkut kunngikkormiut isaasut sanitsinni allaat pisut aamma ilassioraatigut aamma eqqaamavara. Amaaliallu dronningi peqaarigamiuk tulluusimaarutigisarpaa. Peqaannguara taama oqartarama. Peqaarigatsigu 40-mi inuunikuummat arlaliulluta tanngassimaarutigisarparput masimmaq eqqaamanngikkaluaraatigu. Amalia aperaara dronningi naapileramiuk qanoq issimanersoq. Soorunami iluasaarluta ila uanga qinnguani tassani katersortarfiup qinnguani kueraasoqarmat taava ilaqqinneqarnerinut uanga kuisisussaagakkit taakku aappariit kaffimik peqqerusunnersut. Tassani ilumut puiugassaanngitsumi inuunermi aamma misigisat ilaat ataqqinartorsuakkut sanerpianut pilluni kiinaat qiviarlutik ilassiorlutik akuersaarlutik pisut. Puiugassaanngilaq nuanneq. Taamanikkut katersortarfimmut iserneranni Amaliap dronningi assammillugu kutaarpaa. Tanngassimaarnaq. Allaat uanga oqarpunga naamik errortornianngilanga qaammat naammatsillunga. TV-mi immaqaluunniit aviisitigut takugaangamiuk naapinnikuunera eqqaasarpaa. Aammalu kalaallinut pissusaat eqqaasarlugu. Qeratannginnamik kalaallit akornanniillutik. Tassa taannartaa malunnartorujussuusarpoq. Tigugaat asaneqarnertik, nuannaarneqarnertik tigugaat ajunngitsumik. Taamaattumik nuanneq taamanna ataqqinartorsuarmik qullersaqarluni qanimut pissusilersuutigisartagaa inussiarnerlutillu. Amalia isumaqarpoq dronningi dronningiulluartuusoq. Aammalu inuunermik ajunngitsumik pissuserissaartumillu inuiaqatigiinnut takutitsisartoq. Taamaattumik uanga nalilertarpara pitsaasutut. Aamma oqaaseqartarnermigut taamaaqqataasut pingaartumik ukiorsuaq naalluni, ukiorsuaq naagaangat oqaaseqartarnermigut tamatta Kalaallit Nunaanni inuit ilanngullugillu pisarmagit aamma tamaavitta tamatta nuannaarutigisarparput. Nunarput kunngeqarfimmut ilaavoq. Tamannalu Amaliap pingaartippaa. Soorlu aamma oqartoqartarmat atsiugassat soorlu pingaarutillit Kalaallit Nunatsinni. Taassuma atsioqqaassagai. Tamakku aqqutigalugit pingaarutilerujussuartut uanga isigivara. Amaliap isaaniit dronningi ilaqutariit kunngikkormiut iluanni qanilaartutut aanaalluartutullu isigisarpaa. Taamaammat nuannarisorujussuuara uanga isiginera pitsaasutut aammalu ilumullu oqaloqatigisinnaagaluaraanni sumik takullatuatuarluguluunniit qanillinnerusinnaallugu suli perusunnartaraluarpoq kisianni uanga nammineq isinnik pitsaasutut isigivara dronningi. Aasianniit ilanngutassiamik takusaqareeratta maanna Ilulissaniit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Manna isigisarput alutorineqartaqaaq. Tassaavormi Ilulissat Kangerluaniit Sermit Aniasarfiat. Tamannalu kunngikkormiut Ilulissanut tikeraaraangamik alutorsaatigilluartarpaat. 2015-imi Ilulissanut tikeraarput. Taamanilu tikeraarmata. Tusaqqaaratsigu soorunami pissangaammerpugut amerlanerpaasugut aatsaat misilittussanngoratsigu kunngikkormiunut erinarsorluta. 2015-imi dronning Margrethe aamma prins Henrik Ilulissanut aqqusaammata erinarsoqatigiit imilik tusarnaartitsipput. Kunngikkormiunullumi erinarsorneq immikkuullarissuuvoq. Qanoq pinerpoq, ja, assigiinngissuteqarpoq. Soorunami una ataqqinartorsuarnik tussiarniarluni imaluunniit erinarsorniarluni aamma misigissuseq allaavoq imatut ulluinnarsiutiginnginnatsigu. Ulloq 15. juli 2015-imi Ilulissanut tikipput. Ullorlu taanna erinarsornikuunertik puiguikkiussimavaat. Tassami soorunami taassuma kingorna takunerani eqqaasaqartuaannarpugut qanoq piareersarsimatiginerluta qanoq pissangatigisimanerluta. Taavalu Dannebrog soorlu takugaangatsigu angalatillugu aamma soorunami eqqaasaqarnartuaannarpoq. Erinarsoqatigiit imilik aqutsisuat aperaara dronning Margrethe qanoq igineraa. Inuppalaartoq assut takutitsilluartoq. Maligassiuisoq taama oqarluaannaraanni immaqa. Erinarsoqatigiinniit dronningimik naapitsinikoq alla sammilaariartigu. Ilulissarmiup 75-inik ukiullip Sofia Andersenip 1965-imili siullermik dronning Margrethe naapissimavaa. Dronningi taamanikkut inuusuttuusoq. Qatanngutaalu Benedikte taavalu kunngikkut Ingerikkut uialu. Tassani naapisimaarpunga kalaallisortorsuulluta. Tupinnartorujummik puiunaattumik aamma tassani naapinikuuakka. Sofia Andersenip oqalutsitut ukiorpassuarni sulisimanermini dronningip Ilulissanut pingasoriarluni tikinnerini nutserisuusarsimasup 1982-imi puigunaatsorsiarisimasani ima oqaluttuaraa. Takanani utoqqaat naapikkusukkamigit, alakkarusukkamigit. Tassa iseqatigivara takanunga. Taava kanngikkut ingerlaarluta arnannguaq utoqqaq inequnartoq anillakkami inimini takullunga assorujorujuk nuannaat. Aa, tassaajuna ornikkamiuk, ilassigamiuk oqarpoq. Taakku angajoqqaat naapinnikuuakka 1952-imi Kalaallit Nunaannut tikeraarmata. Illit attaavissuaq naapittussaagakkit, tusarakku, sanaakkakkit. Dronningip nuannaarutigilluinnagaanik danskit erfalasuat sapangaaqqanik suliarisimasani tunissutigisimavaa. Kingusinnerusukkullu. Arsaaffimmi Ilulissarmiunut, arsaaffimmi nerriviliortitersimagami kaffisortitsiniarlutik taava tassani oqalugiartussaagami. Oqaluttarfik piareersimagamikku. Taava tassa taakkuneqatigivara. Saniunikuullunga oqaluttuaffiginiarlugu. Malugigakku allanik takuneqanngilaq. Kaasarfimmini imaaleriarluni taanna aappalaartoq tunissutisiani uunga iligamiuk imanna tigullugu. Taanna tigummillugu taamatut Ilulissarmiunut oqalugiarpoq. Assut uanga isigalugu pillitsillunga qanoq taamanna tunissut pingaartorsiutigalugu isumaqartitsiginnga aammalu angajoqqaani aamma eqqaamagit immaqa. Sofia Andersen aperaara dronning Margrethe Kalaallit Nunaannut qanoq pingaaruteqartiginersoq. Tassa uagut kalaallit qangaaniilli aamma kunngikkormiunut sannittuuvugut. Aamma minnerunngitsumik dronningi taakkumi ima kinguaariit tamarmik Kalaallit Nunaannut asannittorujorujussuupput aammalu pingaartorsiutigisaqaarput isumalerujussuartullu aamma isigalugu. Ukiutoqqakkulluunniit soorlu oqalugiartarneq eqqaagaanni. Soorluluunniit tamatsinnut aamma nukissamik tunissisartoq. Pilluaqqussullu una apuukkusuppaa. 80-iliornerani, 80-ilinissaanut uummammik pisumik pilluaqquara. Peqqinnissaanillu ukiut kissaallugu ilaqutaalu tamaasa. Dag er det dronningens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. I dag er det dronningens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade med kager til. I dag er det dronningens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Hurra! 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 Dronning Margrethe længe leve! En, to, tre! Hurra! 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 Dronning længe leve! Hurra! Ullumi dronningip inuuia ullortassaavoq aprilip 16-iat. Dronningip tassa qaammateqataa aamma aprilimi inuuilik kunngikkormiunillu nuannarinnilluinnartoq dronningimullu erinarsornikoq atagu naapilaariartigu. Iseratta Mariap 80-iliisumut tunngatillugu Igalaap saaniittut naneruutit ikeqqaarpai. Meeraallunga dronningi tusartaleqqaarakku nuannersumik eqqaamasama ilaat aprilinnguaqatigalugu, aprilimi nalliuttarama qatanngutigalu aprilimi nalliuttaratta. Nunatsinni tikikkaangat erinarsorfigileraangatsigu erinarsoqatigiinniikkallarama, immikkut misigisatut eqqaamanartartorujussuuvoq. Soorlu immikkuullarinnerulluni, imartunerulluni, nuannernerulluni misigisaq allaanerusarpoq. Mariap meeraalluni dronningi takoqqaarsimavaa iluamilli eqqaamanagu. Qanimulli takoqqaaramiuk 2009-mi tassa namminersuleratta Nuummi Qeqqata Kommuniani erinarsoqatigiissuarni peqataanermi nalaani takoqqaarsimavaa. Taamanilu assiliissutaa ulapisinneqarsimavoq. Ilaatigut qiviaqqissaartut assiutigigaluarpakka kisianni ersernerlukkami. Taava uani assimi malugissavarsi. Assiliisaqattaangaarama torrallannerak sammeqqeqqissaartoq. Aa, immaqa assiliivaat filmiliuut. Suu. Taava aajuna nuutoqqat tungaanut ingerlaaqatigiileratta erinarsoqatigiit siuleriiaartut. Tassa utaqqinitsinni periarfissaqarama assilissallugit. Kalaallisoorqalluta. Kangaamiormiut, Nuummiut, Maniitsormiut, Sisimiormiulluugunarpoq peqataapput taamani. Nuutoqqamullu apuukkamik dronningi qanimut Mariap takugamiuk misigisaq puinaatsissimaqaa. Ugguunaarannguaq saneqquppaatigut aalateraluta, aalatereeriarluta soorunami inuit allat aamma aalateralugit. Qanittuara soorlu imatut attoriaannaagaluarlugu. Attorusunnarsuataaraluarpoq kisianni soorunami attortussaanagu. Tassami aatsaat taama uanga qanitsigalugu tassani takuara. Mariap dronningimit takusarnini immikkut misigisassatut isigisarpaa. Ulluinnarni takuneq ajoratsigit taamatut inuit pissusilersortut, taamaammat allaanerusutut, ataqqinarnerusutut misinnartarami. Taava pissuserissaartuunera. Imatut qaninngikkaluarlugu kisianni eqqissisimasumik pissusilersortuunera taanna immaqa immikkuullarequtaaneranut peqqutaasorisarpara, kisianni tassa taanna ataqqinartuunera. Mariallu assiutini saaqqikkamigit erinarsoqatigiissuarni peqataanermini assilisani takutippaa. Dronningi qasoqqalaarsimasoq taamanikkut maluginiarsimallugu assilisimavaa. Tassami tikeqqammerlutik qasorpasipput. Uagut tassani aamma sivisujaarujussuarmik utaqqivugut, nikorfavugut, oqalugiartoqaqattaarluni, uninnganartorujussuuvoq, taava uani dronningi sinileqqajaasoq. Assiutigivara. Taava uani unnukkut ilasseqatigiittoqareernerani isigeqqissaartut assiutigigaluarpara kisianni sukkavallaamik assiliisaqattaarsimagama. Nunarput namminersulivissagaluarpalluunniit Mariap kunngikkormiut nunatsinnut atajuarnissaat neriuutigisaata ilagaa. Arlaannik soorlu naalakkersuinikkut pisoqartillugu aamma peqataasarnera. Taakkua neriuppunga allanngussanngitsut. Taavalu kalaallinut aamma sunniuteqarpasittarami peqataanera, qanimut takunera, misigisassatut allaanerusutut. Taamaammat neriuppunga nunatsinnut atanera allanngussanngitsoq. Ja, neriuppunga ullorsiorluarumaartoq 80-it. Pilluarit dronning. Tamakkuupput dronningip inuuiani immikkut ittumik sinerissatsinniit aallakaatitsinitsinni takutissinnaasagut. Eqqaamallugu marlunngornerit arfininngornerillu tamaasa sinerissatsinniit aallakaatittarparput. Unnussiorluarisi.